An t-òran Muna Zero à Afraga an Ear air a chur gu Gàidhlig. Chruinnich mu 50 neach ann an Eilean Ìr an deireadh-sheachdain gus òrain ann an stoidhle gospel a sheinn ann an Gàidhlig. When Mary Ann first sent me the lyrics, the transcribed lyrics, I think I just put my hands over my head and I said, "I don't know how this is gonna work, but I hope that she's there and I hope that she's gonna be doing it." However, when we went through it this morning, they fit so well. It was almost as if maybe they were written in Gaelic. Chaidh an t-òran Total Praise a tha aithnichte ann an saoghal nan òran soisgeulach a chur gu Gàidhlig le Màiri Anna NicUalraig. Chruinnich a' chòisir air a bheil Soisgeul ann an talla an eilein gus a sheinn airson a' chiad uair. Tha e a' còrdadh rium gu mòr a bhith a' feuchainn ri òrain Ghàidhlig a dhèanamh ach ann an stoidhle a tha cho ùr is cho diofraichte is cho sònraichte dhòmhsa. Tha e a' còrdadh rinn sgoinneil, saoilidh mi, nach eil, a Chairstìona? Ò, tha e dìreach èibhinn. Tha e math a bhith a' seinn dìreach na h-òrain soisgeulach, tha Gareth cho math cuideachd, air cuideachadh ann an àite cho freagarrach. Leis nach eil a' chòisir seo stèidhichte ann an àite sònraichte, bha dùbhlan romhpa mun an t-slighe air adhart. Tha sinn bho air feadh Alba, agus mar sin tha e uabhasach fhèin doirbh a h-uile duine fhaighinn còmhla, no fiù 's gnothaichean a chur air dòigh, agus an luchd-stiùiridh uile sgaipte. Ach gach turas a tha sinn a' faighinn cothrom a bhith còmhla, tha do thoileachas, tha do cheòl, tha do dheagh rùn ag èirigh às gu bheil sinn an-còmhnaidh a' smaoineachadh feumaidh sinn cumail a' dol. Thàinig cùisean gu crìch 's iad a' seinn anns an abaid, agus cho-dhùin Soisgeul feuchainn ri cuirm a chur air dòigh aig Celtic Connections na h-ath-bhliadhna. Andreas Wolff, BBC An Là, Eilean Ì.